Saudara-saudara kalian, takbir raya ada dua bahagian, yaitu takbir mursal, yang kedua takbir muqayyad. Takbir mursal ialah takbir hari raya bermula dari terbenamnya matahari hingga imam memulakan sholat id, sama dengan sholat Idul Fitri maupun sholat hari raya Idul Adha. Tetapi takbir bagi sholat Idul Fitri mulai daripada terbit matahari, habis sholat maghrib kita takbir sampai ke malam, dan sampai ke pagi subuh, dan seterusnya pergi sholat hari raya Idul Fitri itu imam bertakbir, di situ sudah tidak ada lagi takbir raya. Jadi sebentar hari raya Idul Fitri, di mana imam takbir untuk takbiratul ihram sholatul id, tidak ada lagi takbir sehingga tahun hadapan. Itu namanya takbir mursal, ya. Begitu juga hari raya Idul Adha, bermula daripada matahari terbenam sampai tengah malam dan sampai pagi selesai sudah, tetapi ada lagi takbir muqayyad. Takbir muqayyad ialah takbir bagi hari raya Idul Adha bermula dari subuh pada hari Arafah 9 Dzulhijjah hingga waktu asar akhir hari tasyrik sampai 13 Dzulhijjah. Jadi hari raya Idul Adha ini takbirnya selama 4 hari, mulai daripada hari nahar, yaitu hari penyembelihan korban, sampai kepada 13 Dzulhijjah. Yakni setiap kali usai dari sholat fardu kita disunatkan untuk bertakbir raya. Bahkan kalau ada jenazah pun sunat takbir raya, dan kalau hari Jumat pun imam memimpin untuk membaca takbir raya selama 4 hari. Yang pertama 10 Dzulhijjah, itu yang dinamakan Yaumun Nahar, hari penyembelihan korban, yang tanggal 11, 12 dan 13 itu ayyam tasyrik, 3 hari tasyrik. Bermakna tanggal 13 Dzulhijjah sudah habis asar, semuanya sudah selesai semua. Begitu juga jamaah haji selesai melontar Jamratul Aqabah bagi nafar tsani, itu sudah selesai dan akan ditutup itu tempat melontar. Saudara-saudara sekalian, bagi jamaah haji selagi mereka di dalam ihram disunatkan membaca talbiyah. Mereka sunat bertakbir hari raya setelah tahallul awal, mulai duhur yakni 10 Dzulhijjah hingga asar akhir hari tasyrik 13 Dzulhijjah, selama 4 hari itu. Takbir hari raya Idul Fitri ke atau hari raya Idul Adha sama. Jamaah pelan-pelan takbir ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ada jamaah yang terkeliru baca, yang mana bacaannya walillahil hamd. Walillahil hamd itu salah. Sebetulnya walillahil hamdu. Jadi oleh karena stop walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Walillahil, bukan walillahil, salah il. Tak boleh baca walillahil hamd, salah. Yang betul walillahil hamd. Ulang lagi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Bukan Allah, bukan la ilaha illallah. Allah salah. Kalau Allah la ilaha illallah huwallah. Huwallah, bukan Allah, bukan Allah. Huwallah. Ulang lagi. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Semua. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Tentunya ini giliran gantian. Tentu bagi Bilal ataupun orang yang fasih membaca zikir, yakni seperti qori, orang-orang yang panjang napasnya, dia dilantik untuk membaca takbir raya. Ada bukan Bilal tapi dia fasih membaca, dia boleh baca. Ataupun dia ahli qori, bagus bacaannya, tentulah dia sama-sama membaca takbir raya dan menjadi hadi, yakni memimpin. Setelah kita membaca 3 kali takbir seperti tadi, ini yang ketiga membaca ini. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara abdah wa a'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Itu selesai dah, diganti oleh jemaah yang telah dilantik ataupun qari yang fasih membacanya. Itu bukan semua orang boleh membaca ya. Tengok orang yang dilantik oleh pihak masjid, ini itu bermakna orang yang terbiasa dan fasih dan suaranya mesti yang bagus. InsyaAllah jamaah-jamaah latih, InsyaAllah semuanya boleh baca. Tetapi takbir ini di rumah jemaah kena baca juga.
setelah matahari terbenam di ufuk barat, jamaah kena baca takbir pada maghrib, baca takbir sampai malam. Siapa yang membaca takbir raya sampai waktu malam, menghidupkan malam raya itu, maka dia tidak akan mati hatinya ketika semua hati sudah mati. Artinya terang hati dan dikuatkan iman, hatinya bercahaya. Siapa-siapa di antara kita, di antara jamaah yang ingin terang hatinya, maka bertakbir hari raya tidak hanya 3 kali sampai ke malam. Ya. Ada orang tuh malas nak baca takbir. Kenapa? Tengok TV. Rancangan TV ketika itu bagus-bagus. Maka jamaah tengok sandiwara, tengok cerita hantu. Itu jamaah yang tak belajar biasa seperti itu. Tapi pelajar-pelajar insya Allah tahu fadilah orang membaca takbir ini, akan terang hatinya. Di saat hati orang semua sudah mati, dia hatinya hidup. Artinya kuatkan iman sampai akhir hayat, sehingga ketika nazar dapat melihat tempatnya syurga. Insya Allah.